Inturong ti Espiritu ni Jesus ijailet ang tapno solisugan ti Diablo. Kalpasan ti 40 nga aldaw ken rabii adi pannangan ni Jesus nabisinan. Immasidag ken kuana ti Diablo ket kinunana, no sika ti anak ti Dios bilinem nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Insungbat ni Jesus, kunati na santon asurat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y ket titunggal sao nga isawang ti Diyos. Inturong ti Diablo ni Jesus iti nasanton a syudad, ket impan na iti kangatwan a paset ti templo. Sana kinuna, no sika ti anak ti Diyos, tumapwak ka man, agsipod takuna ti nasanton a surat, bilinen to ti Diyos dagiti angheles na amangaywan ken ka, tapayaen da kanto, tapno uray dagiti sakam, saan amadunor iti bato. Ngem insungbat ni Jesus, kunamet tinasantuan asurat, di mo solisugan ti Apo a Diyos mo. Impan ti Diablo ni Jesus, iti nakangat nga to abantay, ket impakita na kenkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong, agraman dayagda. Ited kunto ken ka amin dagitoy, kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agrukbab da kanyak, no agparintumeng ken agrukbab ka kanyak, ited kunto amin ken kadagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agrukbab ka kanyak, pumanaw ka Satanas, insungbat ni Jesus, kunati na santuan asurat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam, iti kasta pimanaw ti Diablo, dimteng dagiti angheles ket nagserbida ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda tay kanta nga paborito dagitay mamartek nga padpadak. Anya daytoy nga kanta. O tukso, layuan mo ako, wow, wow, wow. Paborito na dahil kan kantaan dahil o tukso, layuan mo ako. Wan, dahil iti kuha na tata. Sulisog, sulisog, sulisog. Anya ti ka darasan nga pakasulisugan ti tao. Lasag, no. Tiyo mo na nga pakasulisugan ti tao, makan. Hello? Diyak amo na ito'y kahanak mga umin-uni agpalpaliiw, ngam di ayan mi, kadaadagpasken, agkikinno silap da, taapaya, dagiti aray si nga nagserbi ka, adda handa nga inserbi nga karne iji sirok ti lamisaan. Basta no daytay addapas kan diayan mi ka dagita tagalaod ka nagyawid da. Piapa diayan mi tay limang da paylaang ngam no Salcedo apo nakatuon. Ni apo pade sa nga kardero apay kapoy. Ti umo na nga sulisog ti tao makan. Di may isa ti kung kunada nga dagitay na sa santo, if you can control your appetite on food, you can also control your other appetites. Tati umuna kaan. Iso ti umuna nga pag-aapaan, kaan. Hamag ka nga gartem. To sumurot tulad di garteman. Tilasag. Inya ti umuna nga maibasa. Pinarso ti Diyos ti sinangawan na ti tao. Agat tubay to. Kunana ko man. Nang over na po Diyos. Sinangawan na, naikkan iti biyag, dinikorasyonan na, ti paraiso, paradise. Iso pagbibiyagan da adan kin Eva, tapno adda pagbiag da, adda enjoyan da ti paraiso. Kaya in-enjoyan dan ti paraiso, may sa tilintag. No awan tilintag, kuna ni San Pablo, awang kumatibasol. Tano awan lintag tayo, awang kumabasol. Nawan tilintag ti pumatay, oray iyabortay aminan. Anohan nga kayat ti Diyos, kaya kayat tilintagan, repentay amin nga anak tayon. Babaiyang maamin nga babain, lalakyang maagraman kan nuangan.
No awan tilintag awan, kaanya tilintag da idi panawon ni Eva anya ti kunana. Anya ti kunana ni kunati Dios. Mabalin nyo akanen amin abunga malaksid dayta adedta tinga taapaya. That is the tree of life. Dayta ti kayo ti biag ken dayta nga kayo isu ti mang titikin na sirib man nakaammo. Kadaadan ken Eva sigun dagiti readings tayo na namayat ti biagda. Ngem simrek ti diablo kunana ti kasiswitikan kadagiti amin nga animal isu ti uleg. Apay nga no daddo makaawagan da ka ti uleg nasirib ka nga rod nasaya at katsangon-sango ngem madi ka ti likod. So kunada uleg sumitok inya sumipit ija likod. Kanya ti kunati uleg ken ni Eva. Nanggagyo. Anya gayam nga kayo di tree of life. Oh, anya nga kayo di iparit na nga kanan. Mansanas? Oo, adda kay din nakita yaw. Sino nakakita? Awan tay pay. Won ay ijay ayanda ta kasjay nga rod ti kayo da mansanas, dates, olibo. Kano datay nga idtoy? Kainito, mangga, nyapay. Anya nga dagiti kanentay mo idtoy. Nidtoy ko man nakaaramidan ti Biblia kasi sigurado kainito wenno bayobana nya mo ita mangga nga tan-a. Kay idinakandan sinulisog dan anya ti kunana nadlaw da nga ne lamo-lamo da napanda na nga lati ng dait dati bulong ti olibo in cover da. Kano dito'y kuma. Inya ti aglawlaw ti may kainito. Damurtays, di so kumanan mo ti pamnyo pinagabungan, takita no, di na todok ang gunggunayaw. Kanya ti ko na di ulag. Dita ko na. Shhh. Kunana. Hello, Eva. Kunana ka. Talna ka man, nagmayat ti biyag ko to'y para isa. Hello. Shhh, Eva. Kunana. Anya ti ko na, agtalna ka. Apa niya ti kunana day takayo, kunana ka, hangkam ka numangmangan, mamati ka mahit. Numamati ka, kunana, jahi, ulag. Agtal naman ni Eva, niya na ganan, mayati, dadayangan na. Kunana ka, shhh, sulisog nga rod. Eva, ramanam, haan ko na ti apo, madi, may kano sagsagiden. Kunana, sumirib ka. Dahita nga minti kayo, ti kinasirib. Han na pala siguro kinanmat nga sigida, nga pinampanunot na maturog di imbaga ti anghel. Pinampanunot na di imaginan na. Kala kumamo ni Akulaitan nga, nailugan nala ni kumari na nga, na isaray of jibuok na ka, awan pala di damo nga, idi ka kanayunan na ka, api nga bumangbanglo. Kani bakit ko agat dinangdang? Agbaliw-baliwan di panunot, datan ti sulisog da ti temptation. Sulisog ang datan. Padasin na nga ta, kimpet. Kunada ti sulisog, nayat ni Eva kimpet, kunada ti sulisog, kasla kumakuno daytay aggagatel, either kudkudem wano saan. Napadasan nyo naggagatelan? Anya ti gagatel nga karigatan nga nga lapdan nga kudkudan. Kerethaan? Hindi mo daytay talaga nga oran nyo, ubram ka talaga iremedium. Kasla gagatel day tangem, kasla idepende kanyam no kudkudem nagbigay ka. Kasya mo ti sulisog. Kani Eva, inya daytan nayat, nangala, inted namot kini, lakay na, kunanamot dituyan. Lakay na. Kinanda, first fall, na nagan ti basol. So kunan ni San Pablo, dayta, no kaado, tinairaman iti basol. Iti dayta nga pan nakatinag. Gaputi, sulisog. Haan nga nalabanan sulisog. Iti mo ibanghelyo tayo. Ni Apo Isus nga mismo, Diyos isuna. Napan ijay bantay, nagkarkararag, 40 days nga saan anangan. Could you imagine 40 days nga haan nga nangan? Nabisinan. Iso nga roday, ti tao no nabisinan, nalakang agbasol, ti tao nga mabisin.
Ngala ko man taga Salcedo, na pan nagsilaw, ay nalibagayam takarayan, awahan na kayat nga masero nga agawid, apay adamo na dagsin mo taalat mo ko, awang mo na silawan, ay apo, detay bini nga papaya, inyalat nan. Uray manok nga, mangukupan, tiniriter na jitenged nan, diyan mo na niya nga barangay detan. Nabisinan ni Apo Jesus, anya ti first nga temptation. Kitaan nyo deti umuna nga temptation. Kaan. Nabisinan ni Apo Jesus, anya ti ko na di Diablo, Diyos ka, no podpod no a Diyos ka, pagbalinam at tinapay dayta bato. Anya ti kayat mo nga flavor, malunggay, cheese, hunad da palaman na, wano potok, wano daytay utap nga paborito dagiti kabalay ko, kinanda idi ko ha. Ang pagbalinam nga tinapay ko nana, nagsiribot ni Apo Jesus, anya ti kunana, kuna tinasanton asurat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y katunggal sao nga isawang ti Diyos. Kas ano nga i-apply tayo ti biag tayo daytoy? Naggagagat tayo. Uray Domingo, agpulpulting iti mani. Mayat day awang problema. Uray Domingo, agpadpadanom, aggagatod, awang mo problema ta. Tapaya, kayat tayo nga rod nga adda pagbiaghan. Oh! Apaya nga aggagat tayo, kayat tayo nga rod nga adda pagbiag tayo. Material nga kaanday jay. Nga maanya timbaga ni Apo Jesus, saan laeng nga tinapay ti pagbiag tunggal sao. Isungarod nga datay tata, dumngeg tay ti sauna. No daduma nagrigat nga maisakripisyo. No daduma mga abak di tinapay nga material kontra iti sao ti Dios. Tay kunakon, uray nga tano adda aming king ka uray kas ano ti kaado tinagyan tagarong mo. Nohan nga nasaya at na espirituan nga panagbiag mo, kawaw tulat ta ti panagbiag mo. Maikadwa kaanday jay kaan. Maikadwa nga sulisog. Dato yan. Dahito mo Diablo, nalaing amo na pa iti nasantuan asurat. Kuna ni Diablo ne, impan na di nga to templo. Kunana, no sika ti anak ti Diyos, tumpuak ka. Agsipod, takuna ti nasantuan asurat, Diablo dati mangibagbagaa. Bilinin to ti Diyos dagiti angheles na amang iwan ken katapayaan da kanto, tapno uray dagiti sakam saan da amadunor. Di Diablo, uray di sa o ti Diyos, mabalin ng usaren, tapno alilawon na tayo. Uray ti sa o ti Diyos, mabalin na tayo nga, mabalin nga usaren ti Diablo, tapno dadaulen na tayo. Mabalin na tayo aperjen. Nasigsiglat mo ni Apo Jesus, anya ti kunana, insungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan asurat, kunana, apay no amom tinasantuan asurat, sangket kanyakon, kunamo ni Apo Jesus. Di mo solisugan ti Apo a Diyos mo. Kasano mga i-apply tayo ti biyag tayo daytoy? Panang sulisog ti Apo a Diyos tayo. Tayo kunakon, at the peak of our career, kala ko kangato tayo nga, kapigsa tayo nga kumita, business, trabaho, nagagat tayo, double job, amin, nadatay nga manalon, awampay oras tayo, manulang nga oras di turog tayo, dadtatay man nga nakasilaw nga agtaltalunan, ipagarup tayo nga amin nga grasya, kaya tayo nga birukan, tibukod tayo nga pigsa, bukod tayo nga laing, bukod tayo nga diskarte, nga linimitaran tayo mutan, di grasya ti Diyos, nga kaya na nga itid datoy, uray no minimal di panagtrabaho tayo. Kaslamo awan ti agga po nga sabalin, iti grasya ni Apo Diyosan, no di di agga po amin, bukod tayo nga pigsa. Ni San Francisco ng Assisi, anya ti inaramid na, baknang, ado ti kay katulong nagtrabaho di pamilyada, anya inaramid na, inlako na amin nga kawus na, inlako na amin nga gamit na, nagbiag nga na simple, anya ti pagbiag na nga rod, haan nga umasa iti pamilya na, anya inaramid na, nang buo iti kongregasyon na imasala ang iti tulong dagiti tattao, grace from God, in priority na tinagmission kin nagkarkararag nang runa dagiti na panglaw ngam ado ti gabor nga napan kanya nga timulong gapo ti grasya ti Dios haanda nga bukod nga pigsa kano dadduma keday ti pangsulisog tayo nga no dadduma ipagarup tayo nga linimitaran tayon ti grasya ti Dios
bukod tayon ti agtrab-trabaho haan. May ikalo sulisog. Anya ti sulisog manen ken ni Apo Hesus. Ang impan ti Diablo, iti nakangat nga to, impakita na kenkwana, kunana. Daytoy nga pagarian, nagado sa amin nga pagarian ti lubong. Anya ti kunana, ited ko ken kaamin dagitoy, no agkorno ka kanyak, agrokbab ka kanyak. Anya ti kunan ni Apo Hesus, nasanton asurat man ti imbaganan. Kuna ti nasanton asurat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isolaeng ti pagserbyam. Material things, kanayon tayo nga ulitin, dagiti material nga banbanag, we need them, kasapulan tayo. Kasapulan tayo, ang adda kwarta tayo, tama nga mabalin. Sadot tayo mo tan, awam mo ti ibarter tayo, o maigatang tayo. Kasapulan tayo tilugan, balay, sanikwa pagtrabahuan. Ngam dagitoy haanda nga dadaulen kuma, ti panagdayaw tayo ken ni Apo Diyos. No daduman ka, ti mistake kanya tayo, iso nga kuna na agrokbab ka, anya ti kuna na agdayaw ka laeng ti Apo a Diyos mo, dagitoy nga banbanag, no insagot na kada tayo, o saren tayo kuma, tapno mari na dagiti tattao, nga ay ayaten ida ti Diyos. Instrumento na tayo no, naparaburan ka, anyaman, adal, sirib, sanikwa, dagdaga, anyaman, business, dagitoy ka instrumento, tapno maipari na kadagiti tattao, nga adda ti Diyos nga mga ayat kadakwadahaan nga isuda, ti pagbalinan tayo a Diyos tayo. Tanudaddo matidakkel nga kamali tayo, kadagiti material nga ba, nagkaisumeten ti panaka Diyos tayo, ay nagdakkel nga kamali. Isong ako na ni Apo Hesus kini daytoy demonyo, agdayaw kalaeng ti Apo a Diyos mo. Isolaeng ti pagserbyam, haan nga dagiti sanikwa. Wen agtrabaho tayo takasapulan, wen agsapul tayo. Wen nya naganan, agpaadda tayo, tapno adda nga maidaydayaw ti Dios, haan nga pakadadaelan ti Dios. Katatan ni Apo Hesus, nya ti kunanan pimmanaw ti Diablo na abak. Imay dagiti angheles nga nagserbik ang kuana. Kada tayo met, kabayatan di pa nagdaldalyasat tayo, nang runa tatatakwaresma. Nagmayat nga panangirugi, nagpakurus tayo amin. Irugi tayo, anya titarigagayan tayo. Pan nakadalos, umuna, madalusan. Kadagiti nagkapkapsutan, daw-dawatin tayo ti Diyos, pagbabawyan. No madalusan tayon, dawatin tayo iti Diyos, babaan ti karkararag, malabanan tayo dagiti sulisog. Haan tayo nga kabailan ti lumaban iti sulisog, ken iti demonyo nga kuna tayo, no awan ti kararag nga napudno. Maabak ket maabak tayo latan ni Apo Hesus pa'y, siriban pa'y ti demonyo. Nyan tulagak kadatay nga nakakapsutan, anyang rutirumbang nga aramidan tayo. Tatakwarisma, nagmayat nga panahon ti karkararag. Stations of the Cross, dagta, may kayo, private, asa group, mabalin. Agpilgrimage kayo, hindi aglualo. Ditoy, ipasnag tayo ti aglualo. Uray no, anya nga sulisog, anyaman, gartem man iti makan, gartem man iti lasag, gartem man iti sanikwa, gartem man iti turay, power, wano anyaman. Kabailan tayo nga labanan, may salaeng ti mabalin nga armas, anya dayjay kararag. Naulitan nyo na niya ti maikadwa, kararag. Naulitan nyo ti maikadlo nga armas tayo, isuntumot lang nga iso, kararag. Iso nga daytoy nga panahon ti Kwaresma, kapintasan nga aramidan tayo, agkarkararag. No malabanan tayo dagitoy, kaslakin ni Apo Hesus, dagiti angheles ti Apo, iso damot ti mangdanggay kada tayo. No kabailan tayo nga labanan dagitoy, dagiti maikadwa tayo kadagiti angheles na maawagan tayo nga napudno nga anak na. Iso nga napintas launay kakabsat, aduman ti paka pagbubuungan tayo, aduman ti pakasulisugan, pakachallengean tayo, ngam ti mabalin tayo nga armas, ulit-ulitan tayo nilaeng Kristo. Nauneg a relasyon, pabaruon ti bagi, pabaruon ti karikeng kuana, agkarkararag akanayon, umasidag ti relasyon tayo ken Kristo. Agingga nga ito no kamaudyanan nan, dahil nga mari na tayo nga kasla, kukwa na tayo ni Kristo. Bagi na tayo ni Kristo.
Hantay ton masangote, aga-apa, hantay ton masangote, agtitinangsit, hantay ton masangote, agi-innagom, hantay ton masangote, kam-kam-kam, taapaya, may salaakin kuko kada tayo. Nintula ngen Kristo, nangangato dayjay. So nga niya tiramiden tayo, si kakararag.